Тоже мне гарем. Я сам спалю. Опа, опа, опа. Катя переможця! Я моя перемогла. Дайте помидоров! Ты видела? Ай, ой, ой, ой. Похлопи, я даю. Я не сомневалась, что это будешь ты. Покиньте Олега живым! Не успела убрать. Проверяйте карманы. Да, Сальта? Все, Даник, я забрали. Где у него там шапка? Подманка. Ой, не.